Dahulu kala, di sebuah desa kecil di kaki bukit, hiduplah seorang lelaki tua yang dikenal dengan sebutan Kakek Sanang. Kakek Sanang adalah pria yang baik hati. Meski usianya sudah tua, wajahnya selalu ceria, dan senyumnya hangat seperti matahari pagi. Ia tinggal sendirian di sebuah gubuk kecil di pinggir hutan, meratapkan daun rumbia, dan dikelilingi tanaman hijau yang ia rawat dengan penuh kasih. Tapi, ada sesuatu yang unik dari Kakek Sanang. Ia tidak benar-benar tinggal sendirian. Ia memiliki teman setia, seekor kancil kecil bernama Ciko. Tidak seperti kancil pada umumnya yang hidup liar di hutan, Ciko tinggal bersama Kakek Sanang. Kakek Sanang menemukan Ciko saat ia masih bayi, tergeletak di pinggir hutan, ditinggalkan oleh induknya yang mungkin dikejar pemburu. Sejak itu, Ciko tumbuh bersama Kakek Sanang, dan keduanya tidak terpisahkan. Ciko bukan hanya hewan peliharaan biasa, ia seperti keluarga bagi Kakek Sanang. Mereka makan bersama, bekerja di kebun bersama, dan bahkan tidur di tempat yang sama. Setiap pagi, Kakek Sanang dan Ciko pergi ke kebun kecil di belakang rumah mereka. Tidak jarang, Ciko membuat kakek tertawa dengan tingkah lucunya teringat masa kecilnya dulu. Namun, cerita ini bukan hanya tentang kebahagiaan. Suatu hari, desa tempat mereka tinggal dilanda kemarau panjang. Tanaman di kebun mulai layu, dan sungai kecil di dekat gubuk mereka mengering. Warga desa mulai gelisah, karena tanpa air, mereka tidak bisa bercocok tanam, dan hewan-hewan ternak mereka mulai kehausan. Kakek Sanang pun tak luput dari kesulitan ini. Ia mencoba menggali sumur di kebunnya, tetapi tanah terlalu keras. Meski begitu, ia tidak pernah menyerah. Ciko, yang menyadari kesulitan Kakek Sanang, tampak resah. Ia berlari ke sana kemari di sekitar hutan, seolah-olah mencari sesuatu. Pada suatu sore, Ciko kembali ke gubuk dengan ekspresi penuh semangat. Ia menarik-narik sarung Kakek Sanang dengan giginya, seolah-olah ingin menunjukkan sesuatu. "Ada apa, Ciko? Kau menemukan sesuatu?" tanya Kakek Sanang dengan penuh penasaran. Ciko benar-benar mengangguk, seolah-olah mengerti pertanyaan kakek. Ia melompat-lompat ke arah hutan, mengisyaratkan agar kakek mengikutinya. Dengan tongkat kayunya, kakek pun berjalan perlahan mengikuti Ciko yang tampak begitu antusias. Setelah berjalan cukup jauh ke dalam hutan, Ciko berhenti di sebuah tempat yang tidak jauh dari pohon besar. Ia mulai menggaruk tanah dengan kaki kecilnya, seperti memberi petunjuk. Kakek Sanang pun mulai menggali tanah tersebut dengan cangkul kecil yang ia bawa. Tak lama kemudian, dari dalam tanah yang digali, keluarlah air yang jernih. "Ciko, kau menemukannya. Kau menemukan sumber air," seru Kakek Sanang dengan mata berkaca-kaca. Ia memeluk Ciko dengan penuh syukur. Berkat Ciko, desa itu kini memiliki sumber air baru. Kakek Sanang segera memberitahu para warga, dan mereka semua bergotong royong membuat saluran air dari sumber tersebut ke desa. Warga desa sangat berterima kasih pada Kakek Sanang, dan tentu saja pada Ciko, si kancil kecil yang cerdas. Sejak hari itu, Ciko bukan hanya dianggap sebagai hewan peliharaan. Ia menjadi pahlawan kecil di hati warga desa. Kakek Sanang semakin percaya bahwa Ciko memang bukan kancil biasa. Mungkin ia benar-benar malaikat kecil yang dikirim untuk menemaninya. Hingga akhir hayatnya, Kakek Sanang dan Ciko hidup bahagia bersama, meninggalkan kenangan indah bagi desa kecil itu. Kisah ini telah membuktikan bahwa cinta dan kesetiaan yang tulus akan mewujudkan kebahagiaan.